Kami nan duduak di ateh ko namo mamulang itu ka makai ketua, pulang makai bangka dan kami semua dalam. Sampai Mitang. Alah. Mitang. Mo. Cubuik-cubuik batang sitawa, urek manjalo ka tapian. Nyo. Disabuik juo nan bawah, bina dapek nan jatuah. Nyo. Tempo dewa tadi, Mitang ka datang rundiang dari Pangkang. Nyo. Alah buah rundiangnyo, tantang satinah kato. Nyo. Ma sabalum datang ka disabuik rundiang ka dibaco, nyo tabuan taratik bamunjulih bapihek balelo bakopiak baradaik bicaro. Nyo. Ma baupo tampaknyo, diujamkan lutuik nan duo, ditakuakan kapalo nan satu, disusun jari nan 10, diangkek tangan di bawah sambah, sambah manyambah diri. Iyo. Banyak kandak tantang pangka tantang itu, moga tatunai mah sampai indak, samo salai batimbun-timbun indak mau bakandak. Mah kampuang paneh di Bungo Tanjuang dalam daulat Sungai Rotan. Iyo. Angek paneh bulek bulun dan sukan dan kama ka dikatoan. Iyo. Sakadar etong sajo ka disabuik tantang taratik mujilih samo kito pakai. Iyo. Tantang renjang tanggal sambah. Iyo. Kito anjuang tinggi kito amba gadang. Iyo. Siang dambiak ka panungkek, malam dambiak ka pakalang. Iyo. Kandak buliah pintak balaku, kan baitu bunyinyo. Iyo. Baru pun nan mitang tantang itu, mah, kato sajo yang baru bajawek, rundiang nan bakambalian. Iyo. Saraik tu nan baminta-minta. Mangko isaraik diminta, andak mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Iyo. Malah dilayangkan pulo pandangan jauah, tukiak pandangan nan ampia. Iyo. Tukiak pandangan ka balakang ambo. Iyo. Tapi samatang baitu, Mitang, sipaik sagalo urang mudo, anak mudo yang di rantau siko, penduduk saranda sadang makan. Iyo. Di antaro kami siko. Dan itu, Mitang, isaraik lo ambo minta, Mitang. Manunggu Mitang sabanta. Iyo, lamo makan yang kunyah, lamo kato piyo, ancak piyo. Ambo piyo, Mitang. Iyo. Waalaikumsalam. Ndak sinan lah. Pangka tu. Halo. Kepala rimbau. Tapi sungguah pun itu sipaik itu, nan duduak saranda sambah makan, nan ado di muko ambo tu. Tempo dewa tadi, ambo ka datang rundiang dari Mitang. Alah buah rundiangnyo tantang satinah kato. Mah, sabalum etong ka disabuik, rundiang ka dibaco. Tabuan taratik bamujilih bapi'eh bakurenah bailo bakobah. Barupo di pangka tantang itu, tantang satinah kato samo dipakaian, tantang renjang tangah lo sambah, dianjuang tinggi diamba gadang. Banyak di ambo tantang itu, Apalo, kato sajo yang baru bajawek, rundiang lo kambalian. Kini baitulah, Apalo. Satu, kato ka manjawab duo rundiang mulang, pulanglah di Apalo, rundiang Mitang tu, nan baa pamulangan Apalo, kami lah dalam. Ada tu, Apalo. Sampai, Apalo. Sampai, Apalo. Sungguah pun ampun nan timbau, sipaik sagalo, silang bungka, karatak manjunjuang. Iyo. Oh.